Nyap owoto kene, owoto ki Honourable Odongo Oto ma bijolo en inge dakika manok. Ko pwoyo bino. Omera LK Bernard, wakwayo kica pi galle manonok. Inge ni pacowa Amuru kuca distance-ne tye mabor, ci amito apwor Rubanga ni wao maber. Dong an alego dano ducu me nyikke cok ka winyo lok ma pire tek ma tin wabino ka lokone. Amoti LK dok apwoyo dano ducu. Opwoyo. Honourable Odongo Oto kara malac wagik ki winyo dwoni i radio keken. Opwoyo. Apwoyo lok ma tye winyo i radio weng Gulu FM man MP Odongo Oto tye na tye kany live. Ber opwoyo. Tye live ket pa. Now wek acak ki bot in, tin ma tye kwede i studio, uh, anongo ngur ngur ni wun wubedo lakang. Uh, wek kong awiny ki bot in ngo ma tye lakang. Wiya po cabit mukato wabedo kany ki Professor Ogenga Latigo uh, ki Professor Pen Mugi Nyeko Jack ma gukok i kom wun politician ni wun wutye gengo dongo lobo. Ento wek ka ajol kong omera dong ma pwoyo bino. Apwoyo irweny gi nyer manok. Man Ocira David, Amuru Sub County, won kom adek. Apwoyo LK, pe rac tutwal kadi irweny gi nyer pe balo. Bed irwenyo icako nyer tin bene apwoyo. Agamo ki cing apar. Ah, apwoyo luwiny radio. Ah, tin watye kedwu ca macek kono wawinyo an apwoyo. Meno won kom me adek me Amuru Sub County, wapwoyo bino tima kica pi Yeah. wil manok. Apwoyo. Ah, omera LK Bernard, kit ma iwaco kwede, wan atye ki lok ma pire tek. Dong an amyero apwo dano ducu, twatwalle jo ma gia paco wa kuca, area me apar, ka ma peko obedo iye, jami ducu Rubanga en emiyo, dok Rubanga en ecobo bene. Dong omera ma pud pe atito gin mukene ma pire tek, dano gubedo i gona cim, dano obedo i goyo cim tyen madwong me penyo ngo ma tye ka timme tutwalle ki minista ma neno lok kom local government kacel ki permanent secretary i lok kom sub county manyen ma gimiyo gangwa i Amuru. Omera wek apo wi dano ni i ceng angwen wan wabedo wan i permanent secretary i opic ma mege i kare ma an apenye ni awene ma sub county wa manyen-ni bicako tic kwede. Gum maber-re laceng ca ma watye i nyim ladit lobo, onongo wakelo lok enni bene, pien wawaco ni i Acholi gipe ka miyo sub-county kacel i town council manyen, ento i districts mukene gitye ka miyogi. Ci omera ladit permanent secretary lok ma owaco ene ni pe giketo sub-counties manyen-ni ma omyero gucak tic i nino acel me dwe me abiro i bajet. Owaco ni bajet process polle cakke i dwe me 11. Ci wek sub-counties manyen abic ma gimiyogi i Amur-ri ocak tic, onongo myero giket i bajet i dwe me 11 i mwaka mukato-ni. Dong owaco ni Sub-counties manyen-ni eni dong gibicako tic i nino acel me dwe me abiro i mwaka 2018, ma nongo en ebicoyo waraga i cabit manyen gi distrik ducu wek i budgeting process ma cakke i dwe me apar acel-li guketoko weng i budget wek ma byek lim romo dwe me abiro onong dong guketo i budget ci sub-counties eno-ni gicako tic. Meno lok pa Permanent Secretary Ministry me Local Government ma otito kit meno. Dong bene o-confirming dok omoko ni ada imiyo sub-counties abic gi Amuru District Local Government kacel ki Town Council aryo meno Atiak kacel ki Lego ma an apwoyo tutwal. Atamo ni acak ki poyo wi dano ma gitye ka goyo wa cim kun gipenyo ni ye me sub-counties manyen dong timme awene. Lokke tye kit meno. Dong omera LK Bernard, i nino matin-ni wan wabino ki lok ma pire tek. Lok ma pire tek ma tye-ni twatwalle ma kwako lok kom ngom gangwa i Amuru. Inge ni pol dano weng waco ni lok ma tye i Amuru polle ducu lok pa ngom. Jo mukene waco ni itgi dong itgi dong oloko giwinyo lok pa ngom ma tye i Amuru. Ento amito wacce ni peko ma tye i komi in pe iol kwede. Pien lukwar wang tye gangwa i Amuru, jo ma myero ma i ngom tye gangwa i Amuru. Ka in dong ito ol loko, ci in icul itio. Jo ma can-ni tye ka limo komgi i amuro gitye ka mito winyone tutwal, dok bene gubimedde ki winyone. Do omera LK Bernard, wan laceng ja ma wan wadok i Parliament, wan wabedo i timo press conference kacel ki Honourable Odonga Otto ma atamo ni wuneno wunu i television gi mega Old Beto Can ma Press conference ma walwongo ni lok kom ngom ma tye i gangwa i Amuru Sub County. Oyena wek ajol Honourable Gilbert Olanya pe owoto kene, owoto ki Honourable Odongo Otto ma abijolo en inge dakika manok. Wapwoyo bino. Omera LK Bernard, wakwayo kica pi galle manonok. Inge ni pacowa Amuru kuca distance ne tye mabor ci amito apwor Rubanga ni wa o maber. Dong an alego dano ducu. Me nyikke cok ka winyo lok ma pire tek ma tin wabino ka lokone. Amoti LK dok apwoyo dano ducu. Opwoyo. Honourable Odongo Otto kara malac wagik ki winyo dwoni i radio keken. Opwoyo. Apwoyo lok ma tye winyo i radio weng Gulu FM man MP Odongo Otto tye na tye kany live. Ber opwoyo. Tye live kepa. Now wek acak ki bot in, tin ma tye kwede i studio. Anongo ngur ngur ni wun wubedo lakang. Wek kong awiny ki bot in ngo ma tye lakang. Wiya po cabit mukato wabedo kany ki Professor Ogenga Latigo ki Professor Pen Mugi Nyeko Jack ma gukok i kom wun politician ni wun wutye gengo dongo lobo. Ento wek ka ajol kong omera dong ma pud ibino. Apwoyo irweny gi nyiya manok. Man Ocira David, Amuru Sub County, won kom adek. Apwoyo LK, pe rac tutwal kadi irweny gi nyiya pe balo. Bed idwongo icako nyiya tin bene apwoyo. Agamo ki cing apar. Ah, apwoyo luwiny radio. Ah, tin watye kedwu ca macek koni wawinyo an apwoyo. Meno won kom me adek me Amuru Sub County, wapwoyo bino timo kica pi Yeah. wil manok. Apwoyo. Ah, omera LK Bernard, kit ma iwaco kwede, Wan atye ki lok ma pire tek. Dong an amyero apwo dano ducu, twatwalle jo ma gia paco wa kwica, area me apar, ka ma peko obedo iye. Jami ducu Rubanga en emiyo, dok Rubanga en ecobo bene. Dong omera ma pud pe atito gin mukene ma pire tek, dano gubedo i gona cim. Dano obedo i goyo cim tyen madwong me penyo ngo ma tye ka timme tutwalle ki minista ma neno lok kom local government kacel ki permanent secretary i lok kom sub county manyen ma gimiyo gangwa i Amuru. Omera wek apo wi dano ni i ceng angwen wan wabedo wan i permanent secretary i opic ma mege. I kare ma an apenye ni awene ma sub county wa manyen-ni bicako tic kwede. Gum maber-re laceng ca ma watye i nyim ladit lobo onongo wakelo lok enni bene pien wawaco ni i Acholi gipe ka miyo sub county kacel i town council manyen ento i districts mukene gitye ka miyogi. Ci omera ladit permanent secretary lok muwaco ene ni pe giketo sub counties manyen-ni ma omyero gucak tic i nino acel me dwe me abiro i bajet. Owaco ni bajet process polle cakke i dwe me 11. Ci wek sub counties manyen abic ma gimiyogi i Amur-ri ocak tic, onongo myero giket i bajet i dwe me 11 i mwaka mukato-ni. Dong owaco ni Sub-counties manyen-ni eni dong gibicako tic i nino acel me dwe me abiro i mwaka 2018, ma nongo en ebicoyo waraga i cabit manyen gi distrik ducu wek i budgeting process ma cakke i dwe me apar-acel-li guketoko weng i bajet wek ma byek lim romo dwe me abiro onongo dong guketo i bajet ci sub-counties eno-ni gicako tic. Meno lok pa Permanent Secretary, Ministry me Local Government ma otito kit meno. Dong meno confirming dok omoko ni ada imiyo sub-counties abic gi Amuru District Local Government kacel ki Town Council aryo meno Atiak kacel ki Lego ma an apwoyo tutwal. Atamo ni acak ki poyo wi dano ma gitye ka goyo wa cim kun gipenyo ni ye me sub counties manyen dong timme awene. Lokke tye kit meno. Dong omera LK Bernard. I nino matin-ni wan wabino ki lok ma pire tek. Lok ma pire tek ma tye-ni tutwalle ma kwako lok kom ngom gangwa i Amuru. Inge ni pol dano weng waco ni lok ma tye i Amuru polle ducu lok pa ngom. Jo mukene waco ni itgi dong itgi dong oloko giwinyo lok pa ngom ma tye i Amuru. Ento amito wacce ni Peko ma tye i komi, in pe iol kwede. Pien lukwar wang tye gangwa i amuru, jo ma myero mayo ngom tye gangwa i amuru. Ka in dong iti ool loko, ci in icul itiko. Jo ma can-ni tye ka limo komgi i amuru gitye ka mito winyone twatwal, dok bene gubimedde ki winyone. Dong omera LK. Bernard, wan laceng ja ma wan wadok i palament, Wan wabedo timo press conference kacel ki Honourable Odonga Otto ma atamo ni wuneno wunu i television gi mega Old Beto Can ma press conference ma walwongo ni lok kom ngom ma tye gangwa i Amuru sub county ngom me puro tyang pa Madivani. I yunge press conference eno ni Wan ceng ca wabedo kany, wan ni Professor Ped Mogi ki Professor Ogenga Latigo weng en lok kom ngom acelo. Dong dano gubedo ka kok i komwa tyen madwong ni wan lutela me Acholi pingo wape ka kati gi mitiwa. Jo mukene waco ni wan atye ka gengo ngom nono ento tamwa ma atir atir, interest ma megwa nyo mitiwa, Wape ka mine bot gamente pingo? Oweko kadi wa ladit President General Norbert Mao owaco ni pingo wan wape ka miyo tamwa bot gamente? Ci omera lok gi eni wan awinyo. Ento wan agamo botgi ni wan ocako miyo tamwa wa con bot gamente. Dong ka gamente mito ni wan summarizing tamwa eno ni ci wanongo ni bene pire tek wek wan. Rising tamwa eno ni waketo ki coc, ci ka dong waketo i coc, wan atingo waminigi. En oweko ceng ca ma wan wabedo i palament i kacokke matidi, wan ni Honourable Odonga Ato ki jo mukene, ada omera, wan wacoyo tam pa Acholi, tam pa wegi ngom ma tye piny kuca. I kare ma wacoyo. Wun wucoyo calo angagi? Wacoyo calo lutela ma tye i Acholi. An an tye member of parliament ma cung pi Kilak South, ngom lene tye i area ma mega. So en kit ma wacoyo kwede eno. Omera, i kare ma wan wacoyo waraga eno ni, wamiyo bot Amur Sugar Works Limited, wamiyo bot Madivani Group of Company Limited, kacel ki gamente me Uganda ma ngat ma cung ka wange En aye Attorney General. I kare ma wan acoyo, wan acoyo mitiwa woko weng maber adada, ci wan a submitting botgi, ma watito botgi ni omyero gin gugam en mitiwa li eno-ni. So omera, eno-ni en aye gin ma wan watimo. Atamo ni an abiweko Honourable Odonga Otto weki oya kore ki kore ngo ma wan wacoyo i karatac ni eni. Dong ma pwod pe alwongo Honourable Odonga Otto, Dano gubedo ka tuko ki ngom pa Acula tutwal. Ngati mo keken yubbe mere pire kene, gware cito ka bwolo Museveni ni en aye romo cobo lok ka ngom pa Acula-ni. Ngat mo keken tinge nongo ngomme bene pe kunnu, waco ni en aye myero cobo lok pa Acula-ni. I cawa man wan watye ka myero miyo macalo warning ni ocakke i cawa li eni dano ma loko lok bwolo bwolo ojuk loko lok bwolo bwolo. Gi nying ngom pa jo Amuro. Ngat ma romo loko lok me ngom pa jo Amuro en aye wegi ngom ma gitye i Kololo, ma gitye i Lakang, ma gitye i Apar, me miyo ngom gi investor. Wan wa con wabedo ka wacce ki dano ni investor mo keken ocito owinye ki wegi ngom. Dok bene wamito miyo tam ki investors ka dong gidek ngom i Amuro. Gua gucito guwek yelo wi dano, pien cawa ducu gibedo ka loko lok bwolobwolo ni lutela gidek dongo lobo, lutela gidek timo gin a kit man. Kotero nongo yo ma gitye ka lukone en aye yo caro caro. Pi meno, jo moni ma gimito pe giyenyo tic ginying ngom pa Acholi, ngom pa jo Amuru, eni wan pe wabiye. Omera ma pud pe amedde, wek alwong Honourable Donga Oto oya lok, ci koni won kom medo. Ci waneno wunu kit me medde kwede. Apwoyo matek. Ber wapwoyo wawiny ki bot Honourable Dongo Oto. Ma pud pe wawinyo ki bot Honourable Dongo Oto, omito kong waniang anga gi ma wigi ngom ma tin watye ka lok iye tin dano pyeraryo acel-li. Wapenyo Professor Pen Mogi lapeny en ongayo en nyo gwok tin wun wutye ki lagam eno ni. Omera, lok ma Minister kacel ki Professor Pen Mogi gi. Guwaco ni ginongo wegi ngom tye dano 21 keken. Atabo oromo odong ato myero iwiny lok man. Joni gitye wacce ni ginongo wegi ngom ka ma Madivine mito ni dano 21. Amito wacce ni eni lok bwolo, lok caro bene. Jo ma gitye piny kuca pe tye dano 21 keken. So li eni gitye ka loko lok me turo cwiny jo mukene wek gitam ni gin dong ginongo jo-ni eno-ni oko. Oweko laceng ca wapenyo kany ni owaco wa nying jo-ni eno-ni bene pe giromo wacone. So eni lok atata dano kuca tye madwong pi dano 21 keken. Wajol Honourable dong oto Samuel meno nyinge mukene ma dano pole pe ngeyo. Waneno ocoyo tam pa lwak. Wangeyo ka tamme wun wucito wupenyo lwak ki i kin piny onyo wun wucoyo mere tamwu ki i parliament. Apwoyo matek omera Bernard LK. Kobedi ni mu wao ni watimo kica watero dakika 20 wao late wabedi i kololo ene wun waci ni kololo ni wan wa i kololo wabedo alok ki lwak kunu. Lok ma pire tek ma myero lwak ma winyo redio owiny. An ma atye ka cito iye mukato awaco ni abibedo i Acholi front line. Kanya peko tye iye, an abedo wa iye. Pe abedo ni o pa dee ko ngo ngo, kanya peko tye iye atye iye. Now kobedi ni wa i Kololo, gemo opoto i Acholi. Gengo ni kiwaco ni myero kimi eka 10,000, eka ma kicoyo ki H, pe kicoyo ki A, kicoyo ki H, home, bedo calo home or house, pe kicoyo ki A, ni myero kimi eka 10,000 ki muindi mua ki i lobo India. ma gilwongo ni Marivani wek obin opur tyang i Acholi. Ka igoyo eka, ia ki i H, idwogo i A, dwogo eka 24,000. Ma lwak ma winyo redio-ni, meno romi pa Ecoo Sub-County, romi pa Dee Sub-County, kwanyo Sub-County acel. Wan wacito i lokke. Wabedo piny, wawaco ni cakke nining ni muini mito sub-county acel wek epur tyange. Dwe mukato abedo i lobo India, acito i taun ma kilwongo ni Guliana, Gudiana. Aneno peko ma muini tye kwede ma wa an ikoma me nongo lock-up shop. Dukan ma 50 by 50 mita pe larre. Ento tit dong gibedo i sub county acel oa ma won kom LCCD acire myero oye. Now man myero kiniang maber. Muhindi onongo opuro tyang i Jinja i 1940. Ma gubedo gitye ka puro tyang. I kampani ma kilwongo ni Madivani, Jinja wegigi ki gum maber i Acholi pe dano weng woro lworo acel. Kin dano pokke. An koc pa dee, mogi, pa yira, pa Jinja ni gubedo calo Buganda ma giwaco ni gin weng Busoga Kingdom te king acel. Won king matin-ni, won Adiope, ocato ngom bot munu pi maraya ki tiko, beads and mirrors. Rwot nene kuman ni, Tep wa ee, mi ngom wa cer ka ca. Pien ma naka yam peya aneno calle, dano tite atita ni in icalli nga? Ngom ma giloko ki tiko. Kiloko ki maraya ma pat i ngom meno ni wa oil falls down. Guwaco ni myero kiminigi cumuni 80 ma ka iloko cito me Uganda tin dwe ki dwe myero kimi pi mac ma electric ma Jinja tye ka bukone bino i Uganda tin ni myero kimi 200,000 dwe ki dwe. Gucaine wek gurimed pi mwaka 50. Mac watye dyele wa i Gulu FM. Agreement peya otum. Mac ma buko Uganda weng cako bedo 200,000 ni. Dok beko. So gin ma amito wacone omera LK ni wan wakwano. Odong ato kwano. An atye ki degree adek. Koni ki wa atye wakke. Olanya Gilbert bene tye ki digiri adek. Kwan mo akwano-ni myero obin wami tam ki Acholi ni ngo ma rwatte ki lok me tyang i Acholi wek dong atittiwu. Kany ma loyo i nyano jwinya i Uganda weng en aye Jinja. Kono apoto tyang tye kenyo. The world leading producer of jiggers. Ma ka itye Jinja pe lare, iwaco kissing nyako mo, nongo inongo wa ngo? Wa Junior tye ite lebe kene. En pe myero inyebe. I've been there, I was there. People are suffering. Junior tye kany ma dong can loyo en aye Jinya. Cukari kilo acel Jinya ciling adi? 8000. Kona kiyubo cukari ki kenyo-ni bene 8000. Kany cukari 5000 ka dong wed matek. Aa, en ke cukari gudo 7000 do. Welo odoko. Aa. Welo odoko. Aa, kong ikoyo akoya ko. Cukari acel adi kilo? Koni gwoko lugo cim waco. So wel cukari rom aroma ki wel kanya kitye ka puro cukari ki. So wan owaco ni Wek cukari kibed ka pwore i Acholi, wamito kondicon abiro. Pien ki wayo odongo to ki olanya Gilbert gi lujemo. Wamito kondicon abiro. Ka ngat adegi dong okowa wan olanya Gilbert. Lak greda ma tingo ngome myero oting wan. Pe myero oting lukin gang. Kondicon me acel. Ento ngomi mono mu? Ah, an Acholi. An amunyoro. Ngomi pa dano wegine tye. Eni ngom pa Acholi. Nyingwu tye iye. Yo, wek abin ka kenyo. Condition mo acel mo amiyo. Me acel, kong ma Adivani myero oye ni ngom pa gamente pe i lakang ma guye i coc. An atye lok calo loya. Atye ki waraga ma guye ni ngom pa gamente pe. Meno guye ko. Wan nil. Condition me aryo, ni Madivani myero gugam ngom ki bot wegi ngom, pe ki bot gamente. Kondicon me adek, ni Madivani ka obinongo ngom i Acholi i Lakang pe obikato eka 2000, meno ngom ma gilwongo ni nuclear farm. Pien ka oketo factory, factory wele dit ba, myero wek waye ko opur cang mogo wek ngo ongol cang. Wot iketone i macin nongo wot ikworo pa lukin gang. Meno condition me adek. Nuclear farm eka 2000 pi eka 10,000. Condition me angwen mua omoko ni myera lukin gang en otong tyang okel oony i macin yako macin ongol cukari. Outgrowers. Pur biye lakweri baba ma tye i Jinja ni ma muyini epuro tyang yako ayine ecito ka tongo tyang. Naka ne abed lakang awaco ki lwak ni, Wamito Acholi obed sugar cane growers, not sugar cane cutters. Gin otong tyang, yako gubino onyo macin, pe kicul ki mucara koli 250 dwe me ngolo tyang pa mini. Condition me angwen, me abic, pe wabiye. Me miyo ngom ki Madivani pi mwaka makato 25,000. Gin gimito mwaka 94,000. LK nongo itye kwene? Meno meno mok ma gumoko ki minista? No, this is our position calo lutela. Ka pe giye, pe wek winongo ngom wa nucu. Gin gimito mwaka adi? Gimito mwaka 94,000. Yeah, gin gimito for 99. Not 49? No, 99. Eh, ah, go to apply for 49. I list bedo 49 then 99. Ento war waco ni less than 25. Dugu 99 kining cur ne cake nining? No, section 67 of the Registration of Title Act ma kilwongo ni RTA, if you grant a lease for 49 years, there is a presumable assumption that the lease will automatically be renewed unless there is A substantial objection. Goce ni ngo? Ka in imiyo lease for 49 years i tap, cik waco ni ka gwok nyo yeng mo otimme ma ngom olwenyo odonyo i te ngom yaka mogo oule odugo malo, en aye gin ma gengi ki miyo ki 99 years. So 49 years bedo calo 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 cwalo keny. Ka icwalo keny oko imiyo otako ngo ci dong inge nongo itye olo rosary. Nongo dong dano oye. Tye niang? So meno condition ma omiyo ni pwo me miyo lease pi mwaka makato 25. Nge mwaka 25 nongo gwok an pud akwo, nongo LK kwo. Nongo Lanya Gilbert kwo, nongo kong wa monitari kit ma jami tye kwede. Wan pe wadek investment. Amyero anwo pien gubedo jo okene tye ka lok Kampala ni Gulu FM en aye dong lupyem i kom gamente. Wan wamito ni lutim biacara obin. Ento biacara myero kitim ma rwatte ki miti pa codi. Ka wun wumito biacara obin, tin pen mogi loko mege, Odongo to loko mege, Gilbert loko mege, mege ma dong ber kiti kwede. Pen mogi MPs for where? Pen mogi professor. Professor oh, professor. Yes, Hey, professor. professor of what? Professor of ngom pa pa jo Lakang? Eh? In ibedo professor me ngom pa jo Lakang? En tye ki. MP me Kilak ma tye omako cinga ocwala wa kunnu, en Ranga Gilbert. Professor Pen Mogi is professor of what? Professor me miyo ngom pa cwale bot muyini. Professor obutinge ki rwode gucito Kampala, gutyeko lok kunnu. No, Kampala wa boda boda cito Kampala, wa jo ma gene lutok ringo cito Kampala. Dano mo keken romo cito Kampala, but pe icit Kampala ki nying pa ngom pa cwali. Is professor what? En ocito ocung MP ki yer kunu, yam owaco ni, Lutuwa tima kica, Olanya Gilbert yam obedo ka nywarowu, wan wamito dongo lobo. Pe ibino me ata ni in profesa ni dong gimiyi ngom pa cwari. Eni wabidongo wa dano ki cing bok cing kite. Wadongo dano. Wadongo dano. Omera LK Bernard wek amedi. I kom i kom pa Honorable dong ato kit owaco kwede dong eh? Ya, ya, ah, omera ah, amito mito bene manok. Aneno Honorable lokke pe oyomo iye. Ah, omera LK Bernard gi dong i kom eka 2000 ma wawaco ni wawaco ni Ka gitye ka myero miyo ngom calo me keto nuclear farm, me keto factory eka 2000, ma kiloko i term of hectares nongo tye 800. Dong i kom hectares 800 eno-ni, wawaco ni land title, land title koro Madivani koro Amuru Suba Work omyero gu processing gi nying won ngom. Ka dong processing i nying won ngom, won ngom dong obi leasing bute li eni me keto factory. Ento wek wawaco ni leasing e bene omyero pe okati mwaka 25. Dong omera jami tye madwong ma wan ocoyo wamiyo bot joni. Pe eno keken ka inen ka ma ka inen gibiketo factory wamito tyang ma mekwa dano ma kunu en aye gupur tyang. Wan wabedo ka comparing, watimo research. Wabedo ka comparing calo omego ma tye ka puro tyang i atyaki. Wabedo ka comparing gi tyang ka ma gipuro ka mukene. So waneno ni ka jowa en aye tye ka puro tyang, weko lakit lok moni ni jowa obed guji, obed opii me tongo tyang keken-ni, li eni nongo pe twere. Olto cene manonok obi o i cing jowa. Ento lapeny wa pud tye ni, Weng ngom i mono angagi? Pien ngom ma lakangi oweny kolo luweny pi ngom pa lwak me Amuru. Ngom pa wegine angagi? Omera LK Bernard, lakit lapeny-nyi en ni wan dong wanongo tyen madwong. Yes, pire pire. Wegi ngom en aye jo ma gitye kunu i cawa-ni. Jo ma gitye ka bedo ngom i Kololo. Pat kuculagi. Jo ma gitye kunu ka bedo i cawa-ni en aye ngom ma megi. Ka ingeyo ma ka oculagi tye ka bedo kunu, Wan i Acholi wajolo ngati mo keken. Ci dong Calo cula gitye kunu, kono peny to gitye kunu, ayela mo pe. Minista moko ni dano piro cele ken. Ah, omera, lok pa minista ni amito confirm i poto kany. Lok ababa, lok me kwiya piny bene. Minista oluwo lababa? Lok ababa, lok me kwiya piny, lok me cayo kaka Acholi, lok me cac i kom kaka Acholi. Dok anwoyo lok ababa, lok me kwiya piny, lok me cac i kom kaka Acholi. Pe tye dano 21 keken. Gang bot me kor lok kuca. Gangi dano ma tye kuca tye dano madwong adada. Wek kong wawinj ki bot won kom me adek, en tye won kom me area kunu. Won kom, wegi ngom i angagi? In aye idorogi? Apwoyo LK me gama, kombeddi watye ka lok calo lutela me Amuru. An atye ka lok amito luwiny radio me Amuru guwiny maber. Ene i kom won gang me Amuru. Kadi wa i tung tyele nongo an alako i tung tyele, angeyo jami me tung tyele loko weng. Population ma cakke tung lakang ka itero wel keno mot ki kome, population dit mada. Dano wa 4000 i wiye. So 4000 i wiye dugo 60 nongo nini? Meno nongo jo a pe wek ngom i kome. Yes, winy awacci. Marivani pe mito ngomo weng Winy, ma tye kunu. winy awacci. En population pa dano tye wa 4000 i wiye. Dok amito wacci Marivani pe mito ngom. Madibane ka dong mito ngom, nongo kono Madibane ngeyo wigi ngom. Pien ka iporo mot mwaka ma dong Madibane ori tye ka penyo ki ngom-mi, amito awacci lok ada. Wegi ngom mukene kany tye wa Gulu kany, mukene nongo tye i cait tung Lamogi, kadi wa Kitgum ka ia i kunu teke io mere Kampala iwaco ni an nen calo ngom atye lakang, ducu gigami dong agama. Cito bot won ngom kikome-ni pe. En aye ni lok-ki an acito ki minista wa kunu. Nino ma minista oo kunu, dano ma gubedo kunu, peya mukene obedo tye mo waloko ki i I Churchill. Eh. Dano wacci ka io kunu tap nen calo kibe lonyo bongo, ibe cito neno munere, ibe nongo dano me. Ento nino ma minista oo awe nen lwak gi.